Nutugo chaka kurwa ase county ya Kisii ase kiombe ekemo gitarigia serikali kubwatana ne serikali ye county ya Kisii kenyara kobage kwarigania umuyiga bwokorenta obochenu ase chirenene ya daraja mbili yogotoka ase bunge ya Kitutu Chache South kurwa ase serikali ye county ya Kisii omurobiro yo nigoragwa mono mwaziri oteneta mangana physical and urban planning Madam Grace Nyarango oyote abang'anigo serikali ye county ya Kisii egendete kubeka emirobiro yo konekia buna ensemo ye county ga nechikonyara kobage konekia obochenu webirango byeigoro ase bono murikito dipo nasanya sangane gati ababwatani abo abono twarigana robotire gasenchira yoboikirana obochenungati y'ebintu biria abantu abange bagenderete kwenderera elio banyara ko banogosemeria ase amate yabo ababwatani ba Avenue Health Care nabo igo serikali ye county ya Kisii nigo beso kiana gokoro bochenu imeye chirenene ya daraja mbiri ku Grace Nyarango umuwaziri o lands, fiscal planning and housing and urban development. Ero igototagete tokilinio daraja mbili esengenjo igoro ne chiro yarenge twaroringo chire yabeire nchafu mono twatenga toye abuse. And I'm very happy to be part of this exercise. So today we've partnered with the county to do a cleanup exercise here at Daraja Mbili, and we chose this site because they are our very close neighbors. We are currently located at the new Naivas, so it's just a walking distance from here, and as part of our CSR to the community, this is the first place we thought of when we thought about giving back. Asomorobiro yomba korowa no waziri Grace nigobono baerera emeroberie miya yogokinia ekerengo kyobochenu anena sechinka nikogenda busyo ntobwato umupango yoko kero umuntu abenga igakumanage ubiyaye ngoja guchaka tole ko chase chinyumba ko batebingana kimoko moko manage ubiyeri yawe kero kwa rugire nkiota akobekere ubibuya erinde elio togo icha intu tokorusierie yendagera amasakara twabekao twatwarire esenta ga Kisii gocha gotoretera ko process obochafu ense mone chiubi chinyinge kororekana ko bobochabu bono abamenya bange nigo bagendete kwenyorera endagera yabo ya kirarituko obotari bochafu ekine kibesa mbaro rechi group inchire chigocha gocha abandi bakoira amasakara abandi bakoira chichuba abandi bakoira ebikoro tobirie bigotu erinde eri umuntu ogenda chikoyo kwenyorera erisiki yaye igo imobasekorora ngobochafu nobochafu ekine kibesa komenta nayo ningo batebanga omugabana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati igaganda tokobeke merobiri miya elio commercial nabo igokobeke merobiri bya bochenu ekiranete imeye county ya Kisii obochafu ntotageti ase Kisii county nakie kikiagerire aretire plan yokorosia egento tokorokanga material recovery center asobo chafu once bogo chikoba processed erinde elio tobenga twanyalire obochafu bwa town yeyega ulipotele kitaseni kiao kiagatembe kureka sechirene ya daraja mbiri imeyo mucho bosongo literane ngoro kwa dipon asanya